Kiedy przyszła wiosna i lody spłynęły, młody lis pomyślał, jakby to zrobić, żeby zjeść świeżą rybkę. Wtem patrzy, a strumieniem płynie belka, a na niej siedzą dwie mewy. Co wy tam robicie? Zapytał lisek. A łowimy ryby. Weźcie mnie z sobą. No to skacz. Lisek skoczył, belka się odwróciła, mewy poleciały, a lisek wpadł do wody. Strumień płynął do morza i poniósł liska ze sobą. Płynie lisek po morzu, rozgląda się, nic, tylko woda dookoła. No, moje łapy wiosłujcie, mówi odważnie, a ty ogonie steruj. Płynie lis jak łódka, łapy wodę zgarniają, ogon kręci się to w tę, to w tamtą stronę, ale steruje na pełne morze, bo lis zapomniał ogonowi powiedzieć, żeby kierował go do brzegu. Rozgląda się lis, a ziemi wciąż jak nie widać, tak nie widać. Wypłynął na środek morza i wcale nie wie, co dalej. A wtem patrzy, zbliża się foka. Gdzieś ty wypłynął? Pyta się foka. Chyba zabłądziłeś na morzu. Tak sobie pływam, mówi lis. Ale zmęczyłem się już. Może mnie podwiedziesz do brzegu? Jesteś taka duża, to ci nie będzie ciężko. Wiesz, kiedy mi nie po drodze, śpieszę się w inną stronę. Płyń sam. Popatrzył zmęczony lisek dookoła. Nigdzie żywego stworzenia, tylko ta foka nieżyczliwa. A on tak nie chciał utonąć. Foka zapytała, no czego się rozglądasz? Chciałem zobaczyć, czy nikt inny tu nie pływa, tylko ty jedna. Widać, wszystkie morskie zwierzęta wyginęły. O, nieprawda! Zawołała foka, obrażona. Pełno nas w morzu, fok i morców i wielorybów, tylko nas nie widać, bo pływamy głębiej albo gdzieś daleko. Z pewnością nas jest więcej niż lisów. Naprawdę? No, nie wierzę. Póki sam nie zobaczę, płynę tyle czasu, to byłbym kogoś zobaczył, kto by mi pomógł. Jak nie wierzysz, to ja ci pokażę. I sam sobie policzysz. No dobrze, zgodził się lisek. Zwołaj wszystkie morskie zwierzęta w tej okolicy, niech się ustawią rzędem aż do brzegu. Foka dała nurka i po chwili wypłynęło nieprzeliczone mnóstwo morsów z wielkimi kłami, fok i olbrzymich wielorybów. Wszystkie ustawiły się szeregiem, a lisek pobiegł po ich grzbietach jak po moście i liczył. Jedna foka, dwie foki, trzy foki, cztery foki, jeden mors, dwa morsy, trzy morsy, jeden wieloryb, dwa wieloryby, trzy wieloryby, cztery... I tak dobiegł do brzegu. Wyskoczył na ląd, prychnął, otrząsnął się z wody i zawołał do tej foki, która nie chciała go przenieść. Prawdę powiedziałaś. Dużo was tu w morzu mieszka i dużo macie czasu, kiedy mogliście zrobić taki długi most. Tylko jak ktoś potrzebuje pomocy, to albo nikogo nie ma, albo mu nie po drodze. Zdjął korzuszek i rozłożył go na kamieniu. A ogon zawiesił na krzaku, żeby prędzej wysechł.